Helo, croeso nôl ata i Sian Menter. Fideo 2 yn y gyfres o sut mae byta yn iach yn syml. Ni'n mynd i trafod heddi nawr sut mae rhoi prydiau bwyd at ei gilydd. Maen nhw'n galw nhw'n balanced meals. So dewis rhywbeth bach o popeth o'r bwydydd ni'n trafod tro diwetha a sut mae rhoi nhw gyd at ei gilydd i wneud pryd o bwyd. Y nod yw i trio rhoi strwythur i'r pryd. Fe bod ni'n cael tamaid bach o popeth a byddwn ni'n gwybod beth sy'n rheolau i gael, ond chi'n gwybod y rheoledd beth i roi ar y plat. So ni'n mynd ddechrau off gyda plat. Ffordd rhwyddach i wneud yw gyda plat. Alright? Peth cyntaf i fi yn licio mewn dan pan fi roi plat yn y bwyd i gilydd yw'r protein gyda. Hwna oedd fel yr cywiar, yr wyau, yr pysgod, y tofu, y bwydydd fydd hynny sydd yn mynd ar y plat gyntaf. So, os ydych chi'n meddwl am plat o bwyd, cwarter y plat i ddechrau off gyda yn proteins. So, rheo fach dda i ddefnyddio i gwybod faint o protein ar y plat yw eich palmwydd fel la. Gyda'n yna, porsiwn bach fel la. Hwna'n rheo fach dda i ddefnyddio. So, ni'n mynd defnyddio hefyd fel enghraifft cywiar. Alright, so gyda'n yna cywiar dy fi. Roughly dibynnu ar seis. Meddwch ti fel breast, chicken breast, ti hanner, 3/4 i 1 cyfan, bynnu'n ei seisau. So, hwnna sy'n gyntaf. Gwgyniwch fel bynnag i chi moyn. Alright, sy'n rhywle ti hwnna, ni mae'n mae'n gwybod beth i roi gyda'r plat. So, mae'r cwarter, upside down, cwarter ni gyda'r protein na'r chicken, y QR yn mynd fan hyn. Alright, yr ail peth. Hanner y plat fan hyn nawr. O'n i'n mynd off topic, ond sy'n off topic, fi'n licio ffallan. Hanner y plat fan hyn, ac yn hyn, hwnna'n mynd i fod yn dibynnu ar y pryd, tre hynna ni siarad am rhywbeth fwy sefri. So ni'n mynd i siarad fan hyn, bach o lysiau fan hyn nawr. Okay? So ni'n mynd i roi hanner plated o lysiau neu salad ar y plat, neu gymysgedd o'r ddau. So fi moyn chi dychmygu fi'n licio pethau fel courgettes, aubergines, peppers, winwns, carrots wedi rosto. Fi'n dwlu ar yna. Torri'r gylan, rhoi nhw mewn tin, drizzle o olive oil yn y benne. So fyna nawr, chi'n tican off cysiau a chi'n tican off braster mewn un. Sy'n rhaid chi fel am braster agor, chi wedi cael e fyna. So, dyn ni rosto'r un yn y ffwrn, o wedyn mynd i hanner plated o hwnna fyna. So, ac mae'n gymaint o lysiau, dyn ni'n cael hanner salad, hanner bach o lysiau fyna. O wedyn mynd chi cywiar yn y barod, so chi wedi gwneud 3/4 plat cyn chi troi rownd. Cwarter ydych chi rôl. Ffrin, rhywle. Cwarter ydych chi rôl. Fyna wedyn, mae'ch carbohydrates, whole grains bydd ni'n trafod wythnos diwetha fyd. So, bwydydd fel fan hyn nawr, chi'n feddwl am tato newi. To, chi wrsto nhw, to, mae'n bach o olive oil, chi wedi cael eich braster chi fyna fyd. Tato newi, neu reis, pasta, fyna chi fancy, jacket potato fach, fyna chi fancy. Alright? So, fan ni wedyn ni, chi wedi gwneud plated o bwyd, wrth just defnyddio edrych ar plat. Sy'n mi'n rheio ond dwi'n meddwl yna, dwi'n gwybod, sa'n ei gweithio chi beth i peidro ar y plat, fi'n mynd i helpu chi fyna gweud beth bydd yn delfrydol ar y plat a faint o hwnnw fe i cael. Fi siarad y client yn aml iawn a un peth mae ni'n, rhai weithio ni'n angofio yw ni'n cael yn carbohydrate ni, ni'n cael yn tato ni, ni'n cael yn pasta ni, a ni'n cael yn cig ni, a rhai weithio ni'n miso mas o rhywbeth bach. Os ni'n cael hanner plated o lysiau fyna, byddech chi ar un a dda fyna. Plated o bwyd. Wedi wneud hwnna mewn ti 2-3 munud, heb bod fi'n challan gormod, gobeithio. So, rhoi, tasg da fi i chi nawr. Ar diwedd y fideo, mae tabl yn mynd i dylan gyda rhestr o bwydydd o pob math bwydydd i fi wedi sôn amdano. So mae da fi carbohydrate, protein, strwythur, beth bynnag ac yn y blaen. Tasg i chi i rhoi pryd o bwyd at ei gilydd yn dewis rhywbeth o pob tabl. Fy ni wedyn, a creu balanced meal eich hunan. Os ddewch chi ben yn neud rhywbeth diddorol, rhowch gwybod i ni, byddwn ni'n joio cael gweld nhw. Ond am nawr, joiwch fyna. Tan tro nesaf, pryd byddwn ni'n trafod calorïau a gwybod faint i byta. Diolch, hwyl.